betweka na anga wasi gentleman laziba you ama yo tutende mebeti mundu mo kebeti de maana you andwala me maana na la single taroba ngwe koza moyo gogo uyo no mezi kana sukali no dala na niwe ile kuona mundu mo kebeti you wage na ndatuleria I mean you at the point pegi ndukimwe tende mtani Pedro Zimondo no kwatie mundu by the way no kwatie ngewezu no kwatie mundu pastor kwanza mtumishi pastor na yuki ndukila gieti discussion hegi ndukila yu discussion yuki mdino stories ya Rose Mwando Pedro kama tukwa wiso kwata mundu waku wadwana oyu ndikibeti justice you do neso kwata kibeti you ndi wende no manda mundu muka andu measi ati wiso kwata your soulmate wadwana na yumo kama pe jamaa nguwe nguma ngalikosia ku yekwa kikuyu ku ngaliko eno ingi wito wakara usuna again unozie number 2 na mapenzi ni moto moto kwa ndo makwati sikuwa na hii marriage si akeli na ndita sister moyo ndita sisi ukie pastor na roho yitake na marriage zetu zino malai no ambaye kidogo you know atia mukau pastor no ena kibeti kingi pastor waze aziate nona kebitikela chakuju yukela chakuju yuwe yuti ola wake yuchono ola wacho yuo yuke kwake yes by the way ula wina ke just tiwa haku naizo kwata muse Petro ka second marriages are working than first marriages do you agree on that? Okay. Wazizia ndi undu baendedwe ndina experience uno bange twalika mutani ndina experience lakini kila nese kana ndiza kwasi mundu ndakatwa yake beti chake ndiza kwasi lakini no nasi kana mundu ne yakala na family yake kwa uaminifu na kwa uwe na Biblia ya setania mundu moka ulanga yoko nengeta kibeti kila we nacho ekakuzija ngalikuwa yenge anza nikendo kitese na kindu kila kitu muno kwa mundu ume nikukwata mundu muka na kumuthinia nikwita ni wonie mundu ngibaya manaka na wende na kitana ngai ni makosa muno kwa mundu ume kunyamasia muka in the name of ni wonie kashi kangi kana ka baby kangi bayanza ni kindu kitailete na wona nikiumundi kila andume kwenda matwa you Pedro kai you rebound we ndwele kibetina kwa demo se kwanza tu akomana tele twali torana timeki mutwana mbosio wona juki jange waichao kindu chambeke changi wani sometimes kieni kindu ndo maweta tu na ndikweti apology nekana ando ingine matoyete akala kindu kaza kidya mundu mukosu ti wo kibeti chako pe mwana omwe unezie kudiye ya pastor ne tizene ane mudhaidi wa kanisa wako lakini nyebeke ndo zwane ye amukule zwane ya kamanye niona nikale ninyoka na nyene na kola kibeti chako ane na kola nyene enda ku relocate ngekale bandu ninyoka na mwana osu athi kwekala bandu na abika andika balwa atumia mukabalwa amwe yunye bange hii izoti hii nina ukuyania ndiye nangawasi yenyu nene ku relocate ye balangu ikala ninyoka na ndio mwenda ikala ikumwe kala anye muikamande na